tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste. Ce soir, on a le plaisir d'avoir avec nous une artiste qui nous vient de La Réunion, mais on n'a pas qu'une artiste qui nous vient de La Réunion, on a aussi des personnes qui nous viennent de La Réunion, hein. Et excuse-moi pour l'artiste invité, mais je vais me tourner vers Julie. Comment ça va, Julie ? Très bien, merci. Ah, merci de nous faire le plaisir d'être avec nous ici ce soir, Bassin Labou. Tu sais que Bassin Labou, il y a de la boue qui seulement quand il pleut ? Oui, j'ai compris ça. Ouais, ici, il pleut là, actuellement ce soir, hein ? D'accord, hein ? Et tu sais qui on a ce soir avec nous ? Une immense star. Ah là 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 là, Tatiana, elle s'appelle. Tatiana, comment ça va ? Ça va très bien, merci. Ah, merci aussi de nous faire ce plaisir-là d'être avec nous ce soir à Kanal Austral dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste. Et là, avec nous ce soir, on n'a pas qu'une seule artiste, mais on a un autre aussi, il s'appelle Samuel aussi, il est avec nous. Comment ça va, Samuel ? Ouais, ça va, tranquille, les autres même. Ah, merci, merci, merci. Ce soir, on va vous charcuter tous les deux. On va vous aménager des supports télévisuels et peut-être audio aussi, que vous savez pas, parce que nous, on est aussi en direct actuellement sur des radios ici à La Réunion, Live Réunion, hein, qu'on fait un petit coucou. Julie, tu as une question peut-être à poser à Tatiana, parce que depuis tout à l'heure, j'ai vu que tu le regardes en plein dans les yeux et que tu meurs d'envie de lui poser une question. Oui, j'aimerais savoir depuis quand elle chante. Je vais dire depuis l'adolescence. Depuis l'adolescence ? Oui. Ah là. Depuis l'adolescence, on chante dans sa salle de bain, généralement. C'est ça. Donc, excuse-moi, mais tu t'es lavé beaucoup. Donc, elle est propre. Voilà. Elle est propre. Elle est propre. Pas de problème de ce côté-là. Pas de problème de ce côté-là. Mais plus sérieusement, à quel moment, comme disait Julie tout à l'heure, tu t'es sentie artiste et tu te disais que, voilà, je peux faire le premier pas et je peux y aller ? C'est en commençant cette année-là, voilà, 2024. Je me suis dit, c'est le moment où il faut pas lâcher. T'as pris un peu de temps quand même à te décider, hein ? Oui, effectivement, oui. J'avais comme un frein, un manque de confiance. Ouais. Et je me suis dit, maintenant, c'est le moment où je dois, voilà, y aller et ne plus me freiner, quoi. Ah ouais. Hein, Julie, mieux vaut tard que jamais. Exactement. Ouais. Exactement. Hein, et donc, jamais c'est arrivé. Voilà. Hein, parce que mieux vaut tard que jamais. Là, on est à jamais. Voilà. C'est pas sa chanson, non. Ça s'appelle pas Jamais, non. Non. Ou koné sa chanson, ou ? Ah oui, je l'écoute en boucle dans ma voiture. Ouais, ouais, ouais. Ah bon ? Ah oui. Ou èk moin. Ou èk moin. Une chanson qui est quoi ? Ta première, ta deuxième, ta troisième, ta quatrième chanson, c'est laquelle, suivant la litanie des chansons que tu as actuellement ? Je vais dire la deuxième. Deuxième. Deuxième chanson. Ouais, ouais. J'en ai déjà créé avant, mais c'était pas du sérieux. Ouais, ouais. Et là, vraiment, sérieux, c'est deuxième. Ah ouais, ouais. La première est toujours mieux que la deuxième ou bien vice-versa ? Là, c'est la deuxième, elle est meilleure. Elle est meilleure. Ouais. Ouais, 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 ouais. Comme disait une artiste que l'on connaît, hein, Miane, Famille Mélodie, si ma té koné, ma noré fé deux fois. Hein ? Et donc, c'était ça pour la deuxième fois. Voilà. Alors, d'accord. On a Samuel aussi avec nous. Je vous passe un petit coup le micro à Samuel. Peut-être que, Julie, vous connaissez Samuel ou non ? C'est un musicien, quand même, hein, voilà. Oui. Et Samuel, toi, tu accompagnes un petit peu Tatiana de temps en temps, comme ça, à la basse, hein. On va te voir dans un petit instant. Hein, la musique et toi, on sait que c'est une grande histoire d'amour, oui. Oui, ouais, effectivement, ça fait un moment maintenant que moi, lé musicien, producteur de son aussi. Donc, du coup, ouais, bah, Tatiana, on s'est connus dans le sens, té fé un son. Donc, la kontakt amoin, il y avait une idée. Et ensuite, ben voilà, ma konpoz le son pour elle et na bos ansanm et la donn Ou èk moin, que, ouais, que vous avez pu retrouver sur YouTube et voilà, quoi. D'accord, d'accord. Une chanson quand même qui est avec un audio qui est déjà fabriqué, mais avec aussi une vidéo qui est déjà fabriquée. Les vidéos, on appelle ça des clips, hein, aujourd'hui, hein ? Ouais, ouais, hein. C'est vrai, hein, on appelle ça des clips, hein. Ouais, ouais, hein. Avec un clip, donc, là-dessus, sur cette chanson-là. Hein ? La seule clip pour l'instant, ou bien sinon, sur la première chanson aussi, t'avais une clip, t'avais un clip, hein ? Le seul clip pour le moment. Seul clip pour l'instant. Ouais. Ouais. Les images, c'est important. Oui, très important. Le son est bon, mais les images, c'est important. Oui, aussi. Ouais, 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 ouais. Un petit clin d'œil, qu'elle est venue vers moi. Il a aimé le son et il m'a dit, bah, pourquoi pas faire un clip ? Et bah, c'est là que, voilà, on a parlé, on a discuté, on a mis en place. Zot la fé in scénario oubien sinon c'était au feeling comme ça ? On a essayé de faire un scénario, mais après c'est parti au feeling parce que on avait quand même quelques petits couacs à côté. Et voilà, on a fait ça en 3h30. Ouais, bien sûr, chez nous, c'est une tradition, Julie, lorsque on a discuté un petit peu comme ça, là, hein, eh ben, pour que les gens puissent comprendre que, ben, ce que tu fais, hein, Défoi, mi na linprésion ke mi koz tro fransé, moin, avèk mon vilin fransé la. Ma koz in pé kréol, in kou, in, si sa lès aou shant in ti kou. Lé gayar, non ? In ? Ah oui, mé bon, anvoyé. Samuel, li sa ni avèk ou a koté, parske Samuel, li sa prépar in ti pé sèt mizik-la avèk la bas a larièr. Nou na osi in kamarad anou ki apèl Milien, Milien Germinal. Ou koné ali, ou, Julie, in ? Oh oui. Ah bon ? Ah bon ? Moin, mi lé a la gitar, in, inprovizé konmsa. Anfin, sé vréman pa lorijinal, fo dir azot, in. Sé vréman in trik inprovizé konmsa, in ti bèf ke nou va fèr ansanm konmsa. Tout de suit, la, nou sa sur sèn de lot koté laba. É apré, nou artrouv dan in ti instan. Lé bon ? OK ? Lé bon. Lé parti. Yeah, yeah. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Moin lé pa la pli bèl dé fiy, é pourtan sé sir moin ki la u in bon shans. Mi rapèl dan tan mi té djali, alé voir ayèr, moin néna déza zanfan. Li la lak son freestyle épi li la amenn amoin dan son koté an shantan. Ma rant dedan, ma suiv ali, ziska zordi li fé bonèr mon zanfan. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Si té pa pou moin, té pa pou nou. Si té pa pou nou osi, té pa pou toultan. Sinon nou té pé pa kroiz anou, sinon sa shakinn noré pa u le mèm van. É di pa si sé pa li osi, moin noré pa u le mèm tanpéraman. Moin lé konm in rèn, moin lé tout poli, é lé résiprok, sé li ki fé mon prézan. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Lé sir, moin lé pa la pli bèl dé fiy, é pourtan sé sir moin ki la u in bon shan. Li la lak son freestyle épi li la amenn amoin dan son koté an shantan. Mi rapèl dan tan mi té djali, alé voir ayèr, moin néna déza zanfan. Si té pa pou moin, té pa pou nou. Si té pa pou nou osi, té pa pou toultan. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Lé sir, ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Yeah, yeah. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Ou èk moin, mi sé ke nou va alé loin. Mi sé ke nou va alé loin. Ben, on est encore ici même à Bassin Labour avec Julie, oui, avec Tatiana, avec Samuel aussi qui est avec nous pour parler de la musique de Tatiana, hein ? Oh oui. Voilà, là. Alors, Tatiana, explique à nous un petit coup comme ça cette grande histoire de la musique là, hein ? Des projets toujours. Là, nou la fé cette chanson-là un petit peu en mode cool, hein, Samuel, hein ? Mais dans l'original, c'est un reggae, ce morceau-là. C'est ça, c'est un reggae. Alors, c'est un reggae comment, roots, ou bien c'est un reggae langoureux, c'est un reggae amoureux, ou c'est un reggae mélancolik, sa, mi pé arété kan ou vé, hein. Stop. D'accord, voilà. Quel type de reggae ? Quel type ? Alors pour moi, mi diré que c'est un reggae love, mais pour Samuel, lui, c'est... Samuel dit c'est un reggae love aussi, alors, hein, donc, comme on a fait tout à l'heure, ça va, hein. Oui. Mais de toute façon, nou, konmsa, kas pa la tèt parske dan in ti linstan, nou va ékout le clip avèk se son original. Moukat pa nou kan nou va ékout le son original parske nou, talèr la, nou navé ke 5 minit pou antréné. Ah oui, oui, oui. C'est vrai, en plus. 5 minit avan, nou té koné pa la shanson. Et c'est ça qui fait la beauté de Kanal Austral, bien entendu, ici, hein. C'est-à-dire que réduire la musique originale en une musique collective et amicale, comme nous on a fait tout à l'heure, hein. Ce clip-là, vraiment, ce clip que tu as fait là, avec des gens que tu nous as dit tout à l'heure, hein, avec un petit scénario, mais 3h15 et 25 secondes plus tard, le clip était fait. Un clip qui a bien fonctionné. Aujourd'hui, tu as d'autres projets comme ça ? Ah oui, pour moi, le but, c'est de continuer, on va dire, c'est un rêve ou que je veux que ça devienne réalité. Ouais, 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 ouais. Tu as combien de temps là sur scène ? Un an à peu près, tu m'as dit ? Un an que tu es dans la chanson, hein ? Un petit peu moins encore ? Je remets les compteurs à zéro. Ouais, remets, ouais. Si je débute. Tu débutes. Voilà. Aujourd'hui, les gens te connaissent. Tatiana, c'est vraiment ton nom d'artiste ou aussi c'est ton nom de tous les jours ? C'est mon nom de tous les jours et je ne veux pas changer, en fait. Tu as pas fait dans la dentelle comme, non, Tatiana, voilà, et puis après, c'est bon. Momon i apèl amoin koman, i rès Tatiana. Et tu penses rester dans le reggae ou bien sinon tu as d'autres objectifs musicaux, tels que du séga love, par exemple ? Parce que le reggae love, je connaissais pas trop, hein. Hein, le raga love, séga love, slow love, il existe ça, non ? Si, si, si. On fait un pléonasme, là. Le slow, il est déjà un peu love, donc si on met du love à côté, on fait un pléonasme, là. Toujours dans le love, même. Toujours dans le love, mais après, le style musical, ben, je vais laisser la surprise, tout simplement. D'accord. Qui écrit tes chansons ? C'est moi. Qui fait la musique ? Les gens. Samuel ? Samuel. Samuel aussi. Voilà. Et tu penses chanter aussi quelques textes qu'on t'a écrits ou bien sinon tu veux vraiment faire du 100% toi-même ? À voir. À voir. Oui. Ouais, ouais. Dans des projets comme ça ? Un duo peut-être, qui sait, non ? Peut-être. Peut-être, non ? Ça, c'est très bien, un duo, hein ? Oui. Hein, si demain, tu fais un duo, tu penses à quelqu'un comme ça ? Di tout de suite, omoin, konm mi rogard la télé, konmsa, apré, konmsa, lé gars i di, oh, konmsa, oui, li apèl aou tout de suite, parske sinon sa, i rès kashé, épi apré, hein, avèk Joe Dassin. Non, Joe Dassin, fine mor. Mé Joël Vigne, salut Joël. Hein, un petit feat avec, ou koné Joël Vigne, ou ? Ce serait pas mal quand même. Ah ouais, ouais. Ah, mi lans in pavé la. Pi mèm, i pé èt avèk, je sais pas moi, kisa, un autre monsieur bien connu. Ben, un artiste à La Réunion déjà aussi, ce serait pas mal. Ouais, ouais. Pas Patrick Bruel, hein. Non, non, non. Non, non, hein, ouais. Par contre, avec Jean-Pierre Boyer, peut-être. Peut-être. Aussi. Non, mé zot i ri, Jean-Pierre Boyer. Faut essayer. Coucou Jean-Pierre. Jean-Pierre, regard anou sur SFR tous les jours, hein. Mé mi oi li mal shant in reggae, par contre, hein. Ah, mais Jean-Pierre sait tout faire. Ah, peut-être. Jean-Pierre sait tout faire. Hein, n'est-ce pas, Jean-Pierre ? Oui, Jean-Pierre. Jean-Pierre, quand la télé ne fonctionne pas très bien sur SFR, Jean-Pierre m'appelle, me dit, Jean-Claude, out télé lé pa bon. Change out télé. Coucou Jean-Pierre. Alors vraiment, ou la pa imaziné un featuring avec quelqu'un d'autre comme ça ? C'est difficile, là, hein. Franchement, ouais, difficile, là, hein. Question piège. Tout de suite sur le coup, comme ça, hein, mi konpran, hein. Moin osi, moin noré été ou, moin noré di, hein, arèt Jean-Claude, kosa ou anmèrd amoin la, avèk out bann késtion un peu bizarre, quoi que ce soit. Non, mais avèk out momon, peut-être. Maman. Momon i shant pa ? Son momon i shant pa ? Non. Shant pa ? Non. Fais coucou maman, s'il te plaît. Coucou maman, je t'aime. Vous pouvez mettre dans le clip, alors. Oui, pourquoi pas. Vous pouvez mettre dans un clip. Ouais. D'accord. La prochaine fois, vien fé kui manzé osi avèk nou, maman, hein. Lé bon, maman, tiens, là. Hein, d'accord ? Bah oui. Lé bon. Kas in pé lé kui, mé zis pou dir azot tout ki rogard anou zordi ke Tatiana lé la é li kont vréman fé parti du paysage musical de La Réunion, Julie, n'est-ce pas ? Oh oui. C'est ça, hein ? C'est ça. Lé parti la, alor, ou lash pi. C'est ça. Hein ? Samuel, ou lé la pou li, un petit peu ? Toujours ? Lé bon, ok. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup. Nou va fini tout de suite avec ce clip-là. Le titre de la chanson ? Ou èk moin. Sa, ou koné sa. Ou èk moin. Ou la di amoin konmsa, ou sa fé anou in ti a cappella de la Ou èk moin. Ou èk moin. Mi èspèr ke ou alé loin. Bon, i fé pa le mèm éfé, hein, mé bon. D'accord. En tout cas, merci bien. Merci bien, Julie, qui était avec nous aujourd'hui. Mi profit fé in ti koukou à ma Julie, à moi, hein, parce que sinon, sa, li va krié amoin in pé si moin, koman rant la kaz, machin. Et Tatiana, qui était avec nous ce soir. Et puis après aussi, Samuel, qui était avec nous ce soir. Nou regard tout de suite ce clip-là. Hein ? Un petit message peut-être personnel ou peut-être général. Néna in kaméra laba. Mi lès aou 20 secondes. Ti mo à dire à quelqu'un ke ou yèm bien, ou à un grand nombre de personnes ke ou yèm pa du tout, ke vous... Non, mais aussi, on n'oublie pas. Pourquoi pas, on les oublie pas. Ouais, ouais, ouais. Juste pour dire, ben, écoute la musique, lé bon, et voilà, quoi, kiffer, tout simplement. Lé bon, merci beaucoup. Merci à vous. Merci. Merci, Julie. Merci. Hein, merci. Ah, on a un petit message à passer, oui, c'est sûr. Moi, j'embrasse tout le monde. Merci d'écouter Tatiana, parce que franchement, c'est de la musique à écouter soit dans la voiture, soit en faisant le ménage. Ça fait toujours du bien, la musique. Ou avec moi, hein. Bon. Bon. En tout cas, merci Cédric qui était à la technique aujourd'hui, un petit peu cahuté la technique aujourd'hui, hein, mais bon, Richard, qui, notre ingénieur, va arriver la semaine prochaine, et Cédric, qui nous a fait ce plaisir ce soir de nous donner un petit coup de main, Christelle qui était à l'image, hein, qui mixe les images comme ça actuellement. Et ben, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste, comme d'habitude, sur Kanal Austral, bien entendu. Ou èk moin, lé sak nou va alé loin. Ou èk moin, lé sak nou va alé loin. Moin lé pa la pli bèl dé fi, é pourtan sé si moin ki la u in panshan. Mi rapèl dan tan mi té dali, alé voir ayèr, moin néna déza zanfan. Li la lak son freestyle épi li la amenn amoin dan son koté an shantan. Ma rant dedan, ma suiv ali, ziska zordi li fé bonèr mon zanfan. Ou èk moin, lé sak nou va alé loin. Ou èk moin, ou èk moin, ou èk moin, lé sak nou va alé loin. Ou èk moin, lé sir, lé sir. Si té pa pou moin, té pa pou nou. Si té pa pou nou, si té pa pou toultan. Sinon nou té pé pa kroiz anou, sinon sa shakinn noré pa u le mèm van. É di pa si sé pa li osi, moin noré pa u le mèm tanpéraman. Moin lé konm in rèn, moin lé tout pou li, é lé résiprok, sé li ki fé mon prézan. Ou èk moin, lé sir ke nou va alé loin. Ou èk moin, ou èk moin, lé sir ke nou va alé loin. Ou èk moin, lé sir. Moin lé pa la pli bèl dé fi, é pourtan sé si moin ki la u in panshan. Li la lak son freestyle épi li la amenn amoin dan son koté an shantan. Mi rapèl dan tan mi té dali, alé voir ayèr, moin néna déza zanfan. Si té pa pou moin, té pa pou nou. Si té pa pou nou, si té pa pou toultan. Ou èk moin, lé sir ke nou va alé loin. Ou èk moin, ou èk moin, lé sir ke nou va alé loin. Ou èk moin, lé sir. Ou èk moin, lé sir ke nou va alé